Yes, una welcome, my people. Shey you know say as people dey prepare for this event wey dem dey call end time or end of days, e get plenty plenty things wey dey enter we mind. But the thing wey we gats understand, how we go fit prepare for this thing, since say we know say no time, since say dem don tell us say the date no dey, how we go fit prepare we sef? Shey e get wetin we suppose do, or e get wetin we suppose see? So wetin we suppose do, wetin we suppose see, na im be the thing wey we wan look inside for this ogbonge topic today. How we go fit prepare for the second coming of our Lord Jesus Christ? Because im dey come, and we know say na true. But then, how we go fit prepare? Na im be the matter we dey reason today. So make you hold on as we dey come back. Make we enter the matter. God bless you. Yes, my people, una welcome. Yes, my name na Brother Martins, and this one na our Pidgin Bible study. And we don dey talk about the end time and prophecy. And now for the other edition, the other episode, other videos, if you watch am, we don talk about the signs wey we suppose see. And we don talk say signs na something wey be say e dey point to show us say something dey, something wan happen, make you prepare yourself. Then we also don talk about the return of Jesus Christ. Just as we don talk about the sign wey suppose show us say something dey happen. So, but for today, we wan look the practical thing, the thing we suppose do, step by step, wey we suppose do to prepare us for that day. Na im be the one. So as we dey prepare now, wetin be the thing wey me and you suppose do? But before we continue, make we sharparly sharparly pray this prayer. Faithful Father, we wan thank you for life wey you don carry give us o. We ask, O Lord, say as we dey enter this your word so, make you open we eye, make you teach us well, so that we go know wetin we suppose do, so that we no go lose guard, even as you dey prepare us. In Jesus' name we don carry pray. Amen. So, my brother, my sister, una welcome. So, before we go inside the matter proper proper, I wan tell una say, when you dey prepare for something, or when you get occasion wey you wan go, if the occasion get as e be, e suppose prepare. Different occasion get different preparation. No be the same type of preparation wey go prepare for one, na im go prepare for the other one. All of them get their own levels. But before we continue, even as we dey prepare like this, I for like tell una say, for this preparation wey we dey talk, before, for us to understand this preparation, I go show una four things. In fact, Bible dey call am parable. Parable. E get four parable wey be say when you no understand am, you no go fit prepare well. But when you understand the meaning of these four parable dem, you go understand the every every about wetin dey happen. So wetin be the parable dem? Wetin be the parable dem? To begin all of them, the number one parable wey be say even Jesus Christ carry im mouth talk am say, if you no understand this parable, how you wan understand every other parable? Na the parable of the sower. Una know the story of the sower, wey talk about the different different type of seed wey im get to sow. Wetin e mean? That one na number one. Number two na the parable of the fig tree. Yes o, na im be another thing wey you suppose know. Number three na the parable of the 10 virgins. That story about the 10 virgins na another parable wey you suppose understand well well, wey you suppose study. Then parable number four na the parable of the sheep and the goat nation. And na the sheep and the goat nation. So these four parable na im go dey give us the understand and the onyokopus of wetin we go fit do in order to prepare we sef. But make this for no too long, we go sharparly sharparly compress and condense every one of these parable, so that when we begin to enter the matter, when we begin to onyokopus the matter well well, you go know wetin we dey talk. So make we start from parable number one, wey be parable of the sower. When you talk about the parable of the sower, you go discover say everything wey dey there, wey Baba Jesus dey try teach us, be say every man get opportunity, because the sower himself sow everything. Whether na for stone, e put am. Whether na for rock, e throway am. Whether na for where thorns dey, e throway am. Everybody get equal opportunity. Na im e dey try tell us. So for this preparation, everybody get equal opportunity, because e throw am for every place. Every place. And wetin be the thing wey im dey throw there, wey we suppose reason well well? Na the word of God. Because im tell them for the end of this whole thing, when dem go meet am, tell say, "If una no understand this thing, then how una wan take understand every other thing wey I dey talk?" Wetin im dey tell them say, the word of God, the seed na the word of God. The seed na the word of God, meaning say for you to prepare o, for this second coming, you go need the word of God. The word of God no be wetin you suppose carry play. The word of God dey very, very important kpa. It's very important. You go need the word of God. No be just say you go dey carry Bible wey big pass your life. You go carry Bible wey you understand, because Bible wey dey dey for shelf wey no dey read, e no go give you power. Yes o, I get am before, no be property. You get to take that thing, study am. That's why Bible dey talk say make we study to show we self. So number one, for the preparation wey we suppose prepare, you gats know say number one thing, Bible, the word of God, dey important for your preparation. Yes, make we come take parable of the fig tree. The parable of the fig tree. For many people, dem believe say that fig tree na a country, or maybe one thing, one thing. But make we look am. Im talk say, when you see the fig tree, when e don dey blossom, when e don dey bloom, say make you know say something wan happen. E come talk am say, e say this generation no go pass away before this thing happen. Meaning say that fig tree na country e be. Na country e be. Meaning say e get something wey go happen for that country wey go tell us say in a certain period, this thing wey we dey look for, e go happen. So na the knowledge about wetin fig tree mean and wetin a generation mean, when you add am together, na im go give you onyokopus to know say e get wetin Baba God dey try tell us. So the parable of the fig tree na another thing we suppose learn, understand before we know wetin dey happen. But for this edition, we go just take all of them in combined service. But after now, we go dey look inside them one after the other. Make we fit decode, onyokopus, understand gallantly wetin Baba Jesus dey tell us. So the first one I don talk am say na the parable of the sower. The second one I don talk am say na the parable of the fig tree. Wetin be the third one? The third one na the parable of the 10 virgins. Because when you look am, all these virgins, dem get opportunity, all of them. All of them carry lamp come. But if you check well well, some carry extra oil. Who tell them make dem carry extra oil? How dem carry know say this extra oil, no, e go dey dem needful? That extra oil dem carry, shey you no know, you know say e be like when person carry extra load, but dem no mind, dem still carry am. The one wey Bible call foolish no carry. Now, if you check again, another thing wey happen to them be say all of them sleep. Wetin be the meaning of these things? Then suddenly, as dem sound the alarm, everybody wake, but everybody light don go finish. Wetin be the meaning of that? All these things na something wey mean something, wey Jesus dey try tell us. Now, not only say all of them wake up, but as all of them wake up finish, five wey carry extra oil. Now, na that time dem need that extra oil, dem put am inside, their light come back, and they enter inside the banquet, the marriage banquet, because dem open. Now, these other ones so wey come, wey no carry, dem say, "Make una share." Dem say, "No, we no go share." Say, "Make una go buy una own." And that go buy your own be like say dem no dey move forward, dem dey move backward, meaning say na like backsliding. Na like backsliding. As we dey continue, I go dey explain some of these things to una. Meaning say for this preparation, everybody gats know wetin dey. You gats dey gallant so that you no go backslide. Because nobody dey enter im future wey im eye dey look back. Na im be this matter. Na im be the 10 virgins matter. But na im be the compressed version wey I talk so sharp sharp. Then wetin again be the number 4? The number 4 na the parable of the sheep and the goat nation. Because that Bible talk am say when the king will come in him glory, he say he go separate the nation dem, one to him left, one to his right. And he go tell them certain things. One of the things wey shock me there be say, he tell them say, you, because you don help me when I no wear cloth, do this, you visit me when I dey prison, you visit me when I dey hospital. Say because of this, say you go come. That's why which time we see you wey we do all this thing. He say as much as say you don do am for these little people wey be my own brothers dem, my own sister dem, say you don do am to me. Because of that, he come tell them say, come into my rest. Wetin e mean? Follow me go. Ah, ah. Na im be say, the way wey you dey carry treat people, the way wey you dey carry handle people, the way you dey carry help people, e get something wey e go fit do for you on that day. So how you go fit do am? Make you prepare yourself whether you go continue like that or you no go continue like that. Everything wey I dey talk, I go dey put the verse for this place so that you go fit read am. Read am by yourself. Ask me question. Because everything wey Jesus dey tell us, na wetin im bring am wey be say we go fit understand am. Not be say e go be us like something wey big pass us. No. So na im be the 1, 2, 3, 4. Make I talk am again. Number 1 thing to show us how we go fit prepare. How we go fit prepare. That one na, but I go still talk about am sha. But the things wey dey inside the package of we preparation, na number 1, we get to understand the message wey Jesus Christ don give us, wey be say im package am for wetin Bible dey call am parable. You know say parable no be wetin everybody understand. E gats enter sense to understand wetin parable dey talk. So wetin be this parable dem? I talk say one of the parable, the number 1, wey be say if you no understand this one, you no go understand any other parable, be say na the parable of the sower. The sower, and we say the sower soweth the word. The thing wey the sower dey give out na the word of God. The second one wey we check na the parable of the fig tree. And we talk am say this fig tree, the way wey the doings dey, e be like say na one country be this. Meaning say e get a particular country wey be say we go see certain things about the country, then e go show us say this end of days don dey come, so that we go fit prepare. The third one na the 10 virgins. The 10 virgins dey tell us say e get two categories of people. One category wey be say dem get opportunity, dem get every to take enter, but because dem no prepare well, dem no get the akanuche, the wisdom to take arrange themselves, and dem no dey listen to sense, dem no dey listen to wisdom, because this other five wey be don come, somebody go don brain dem, tell dem say carry extra oil, follow body, you go need am. Na extra load o, but carry extra oil, because when time reach, you go know say that load no be load at all, say na something wey go come help your life and destiny. So that one too, as dem carry am, dem take enter. So 4 na the parable of the sheep and goat nation. The sheep nation na the one wey take care of the thing wey dey careful, wey Baba God dey feel for im heart, for the people wey im create. And the goat nation na the one wey no send am anything, wey no dey reason the matter. My brother, my sister, as I dey talk this thing so, you know say that rapture fit happen today. Shey you don give your heart to Jesus Christ? No wait till gbege hit you before you start to dey confess wetin all your ancestors don do dem. You fit repent now, even as I dey talk to you. You fit repent now. Make God for help you. Because if e happen, like wetin you talk for the last video, go watch this video. You go like am. Go watch this video. Yes o. We talk say this change fit happen micro tintin second. And we don move. We don move. So no carry am play. So now, as we don talk about this parable dem so, how we go come take prepare? How we wan prepare? But before we prepare, e get wetin I wan tell us too.